Республикӕйы бӕрнон службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ, цӕмӕй хъарм хӕццӕ кӕна алы хӕдзармӕ дӕр, стӕй афойнадыл. Бӕстонӕй зилынц хъармдӕттӕг трассӕтӕм. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады цӕттӕдзинад зымӕгмӕ у 65%. Ӕппӕты фылдӕр куыстытӕ бакодтой дондзӕуӕн, донифтонг ӕмӕ электрон тыхимӕ баст службӕтӕ. Сцалцӕг кодтой 1565 километры дондзӕуӕн ӕмӕ 963 километры канализацион хӕтӕлтӕ, стӕй 128 километры электрон тыхы телтӕ. Куыстытӕн ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой 337 милуан сомы. Сбӕрӕг кодтой 2400 науӕдз фараст бирӕфатерон хӕдзары уавӕр. Ӕмткӕй райсгӕ ӕрвылазон куыстытӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы разамынд цы компанитӕ дӕттынц, уыдоны архайдмӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрджытӕ арӕх хъаст кӕнынц сӕ куыстӕй. Нашу деятельность с вами оценивают почему? Человека, чтобы тепло было дома, горячая вода была, холодная была, электричество было, газ был, подъезд, чтобы чистый был, двор подметен был. Вот по этим показателям нас и оценивают. Поэтому давайте исходить из этого и будем наводить порядок.